Maimade mi da·o gona am·enga. Ini greng dongede gona gita manderang maina maken buke. Indi cha·e naigen anga bang·gija. Hello, hosra mirang, sakanti rimchaksoa ia gitalgipa vlog video-na. Iano final da·alde ian October-ni 28 tarik, iano Wangala, Gondenggurio, iano da·alde ian salni bako, ian Sonibar sal da·alde, iano wangalenga, iano mangnade a·song rugalako nikenggenok, iano pringni aro wangalen somai, 28 tarikni Sonibar pringni vlog-ko nikenggenok, iano da·alde chinga ian salniko mesokatna gita am·enga, salo meke wangala, salo meke iakanrangko mesokatna gita am·enga, indiba, maikan ripengrang current dongja bilongen problem ong·a hinode, power bank charge ka·rore jeba dakangjok. Exhaust ka·engkachi rike, nangna baditana mesokna man·a, mesokatgen, iano photo-rangko dingtang mancha Facebook page aro Insta-o upload ka·gen a·song nibo, biming sese mona, nia gita am·gen, iano dal·dal, yang sing. Inon atchia mo, chu? Oe. Ma·siba be·enna brianachi mitingha. Hoi, hoi. Bonga grilode Ongkar sia gapaha. Oh. De matchu. Ai, ua mikkango dongkar mai dake agana. Ai, uakora. Pakmani agana. Oi, ua maibakora. Pakmanina ue. Uani agana. Ia maibakora. Grong. Pakmanina. Ia grong dongbakora maini agana. Ia grong dongba, matchok grong, marong grong ong·gen iade. Oh, matchok grong, marong grong. Matrong grong. Oi. Iakora. Atchu. Maina dake dona iakora? Iade pangnan dake donronga. Oh. Chengode gimikan dongade. Kaliko dake dona iasa mo? Maina hiko miko ong·ona. Oh, milam, milamara. Milam de milam ian apa donkamaha? Donkamaha. Jadi mande den·gipan donga haine. Mande den·gipa? Ua mande den·gipan. Ripengrang, da·o adita ning·achi video ka·ani ja·man kotip kana man·engjok angaba. Ianode kotip gitchakko ka·engjok. Gimik gimik kotip ka·aba kotip kana nanggen. Silai ka·atgipani bro ne. Silai hongbai jikni kira kana. Gengjom, gengjom ma. Gengjom ba. Gengjom. Aya, na·songba re·ba? Aya. Aya, da·o re·ba. Aya, merakesa. Iani bang kinji ga·sugo manderang donga. Da·osa nikaba nikata na·songba maina rong. Aya. Da·si re·ba songba da·nai. Aya, wa·si rikjang. Na·de miss ka·jok. Miss ka·a, bide dakple miss ka·a, bide, oi, bide dakple. Maina re·baja na·ra? Asole, maiko dakenmo obostani kri da·nang biaba. Oi, dakane asa. De ia bro ga·sugiparangko nikjok. De aro iachi madam singer ga·sugiparangko nika. Aro iachi actor. Duat, duat, duat. Ha, Wanti. Na·song sokba sok, nangba? Sokba? Name sokba? Siljengba? Ge·engjokde, de. Chengchi, chengchi, chengchi. De, bibal de, de, chengchiko. Gok·jokde, yes. Gok·name, gok·name. Na changjama gana. Ya, skirt. Ya, nigi, nigi sa, nigi sa. Ya, aro. Angko kuakenba. Bas, bas, ong·aiha, ong·aiha. Na·song dako ma·sijaenga. Na·song dako ma·sijaenga, da·osa re·bangade. Da·osa re·bangade. Oe. Anga da·osa re·ba, bini channel-o. Aro bia. Aba bini channel-o da·osa re·ba. Bina nang·ni channel-ko agana. Angni channel-de, me ong·gen Gilbert Marak ong·a. Aro angni channel-de Anju Sangma. Ma·sigijagiparangna. Oe, oe. Ma·sigiparangnade. Iko ma·sigiparang. Ai, bisong, ia wangalna re·baemna, wangalna bisong re·baemna bilongen. Na nang·ni channel-ko angni family-na. Anga nang·ni channel-o angni family-na agana. Bini channel-o dal·de anga re·ba. Iano wangala, wangala na iakon. Sini ka·grikenga. Maina biaba vlogger. Angaba vlogger plus singer mo. Biaba singer ane. Alam mala, sota mota. Alam mala jan, diba singer ane. Unigimin bini channel-ona dal·a anga re·baha. Bini family-rang angko ma·sijagenchim ong·ode, angaba YouTube-ni family-an. Unigimin angni bimingko Anju Sangma ong·a. Ma·sigijagiparangna, ma·sigiparangnade, jebabo. Ma·sigijagiparangde, subscribe ka·bo. Aro bini channel-koba namen dakchakbo. An·chingde dakchakgrikachisa, ka·sagrikachisa, chuna man·a, dal·na man·a. Maina dakchakgrikjaode an·ching mande mamung songba pangchakna man·a. Oe, ia, oe. Unigimin binaba dakchakpabo, ka·saaniko mesokpabo. Chinga sakgnina, aro YouTubers gimik. Oe, gimiknan, iamnade an·ching name gimik apsan mile dakangode saksa dal·gipa ong·gen, ga·sugipa ong·gen. Aro bini ga·suko nikna sikkuenga, bini ga·su, biko request ka·gen mangsa Hindi git ga·su ako ring·taichina biko. De, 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 mitela. Bye bye. Oe, support ka·bo bikoba ne, bye bye. Da·o cha·chatmo. Cha·chat so·genok, na mirim. Da·o, mai, mai, mai. Mirim. Mirim gugen ben. Mirim gugen. Hai, dakode. Ala mana mini kini chamani. Hai. Demna da·o mirim gona me·a, ning·achi. Atile Sir Subotoni aganagan, angade save ka·na nanggen, bilongen mikkang block ka·na nanggen ha. Mikkang gitchakde nangaina, chingni Sir Suboto aganaro. Bisongkoba. Oe, oe, namjok. Amar adar. Red, tike sakai bojok. Kodapana. Oh, kodapa. Mi, wa. Me·mang me·kiko arkana. Maiba dake me, suirang, mirang, maiba dake agana chim thonga agana namianga. Maiba agana agana chim lekkani. Gualengha, gualengha. Gualengha. Sianggipana, minima rokmina. Oi, ia ge·gi bangmikonni. Ui, akari gipokha. Tene mona suka sakong sukona. Oi, ia cha, gaudi. Iani, iadi, mimang sua dongja. An·ching ia kusi ong·e. Doke chike ringao gakaireno. Ia mirim gui sasa suginode. Oi, na batidi, darangaba sing·bo, angni agana gita aganenga. Ina bate man·gipaba dongjajokba. Iako mirimko maina guani. Mirim asol na? Oi, mirim asolba. Ma ua schi dakgipa. Ua schi. Mirimko. Mirimko ha. Miraraha dongen. Miraraha dongen. Ian mi gona sing·a. Cha·chat chona mengjok da. Cha·chat chona bangdeng mi gona sing·a da. Ia sogen cha·chat. Siani dongja, kali uan chamochin ong·enga, chamochin sualgen. Kon mipanti ona ine agangen. Mipanti. Aro naprimbo shooting ka·na gipade gimikan man·agen. Ia mirim gona, mirim gona mi on·amenga. Mirim gona mi on·amenga. Ia da·o ready ong·engjok. Mirim gona ready ong·engjok. Mirim gona ready ong·engjok da·o. Ian ong·a ia mi. Mirim gona ready ong·enga da·o. En greng kuri galimna kalakko. Ningim nang inja. Iniba, maiba, daulita, maiba ki greng ka chakko kudi sabe ko nangna nang kudi matna nang kudi namjor. Oya, oya. Da·o bera ania, jemnade mi da·o gona menga, jemne greng nongeni gona gita man·jana mane matgen buke. Aro bilbang gita gona gani, bilbang gita. Bilbang gita gona jenga, bilbang gitasa gona gani, bilbang. Kosako gita gona gani, kama gita gona jenga. Aro order apa sing·e gona gita, mirim gona gita. Ia dake bilbang kosak gitasa gona gani. Dake bilbang kosak gita gona ning. Ia kama gita gona jana. Kosak gita gona ning. Aro grengrangko, greng gnang gona ja. Ia mane matgit uan mandena, uni gimin simsakna bilongen. Ian chudabo da·o wal soengjok. Ian manderangna mi sualbaenga. Dake gimiknan sulsul sualbagen, binaba sualbagen, aro angnaba gimikan sualbagen. Oe, demna ian angsa kanatenga. Jegita kal·akgipa na·song grengkode gona nangjana. Demna miko gona nangana, goba, aro bilbang gita gona nangana, kama gita gona nangja. Demna, oe, greng gode matgen bo bigen ma moni gimin, sanggimina re·bagenchim ong·oba, name simsakko, greng gnang gona bina kal·akna mana, matgen bigen aro mande, uniko mi saenga, mi saemingnade, iade mejal rugalgipa, mejal gimik ia ta·a, lao gipok gimikkon bisongde cha·na man·genok, mejal rugalna skang cha·na man·ja. Uni gimin da·ode cha·na man·genok gimikkon, nim da·o ino rugal jam·de wangalenga, mo. Da·ode ian mi, da·ode mi sualenga, da mi saemingde, gona nanggenok, grengkode gona nanggenok. Da·o mi ra·baenga angnaba. Angnaba mi ra·bajok, demnade. Ian, demang, ian mi ra·bajok angnaba, dem da·ode miko cha·gen. Re benang cha·gen, ni jamnade. Gota pirkena ichi, ichi. Mo gota pirkena honde mo? Chabo, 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 chabo. Chabo. Iako cha·na nanggen, iako cha·na nanggen. Ichi gota pirken tongo. Ste ra·chingbo na·songba, de·sa je emnade. Ike cha·bo, demang cha·niko, iniko cha·nibo, medi gita ada cha·ni namenga, medi gita. Indi cha·ni nanggen anga bang·gija. Mi gital arimo? Mi gital ma? Mi gita donga, namani da·o be·en cha·enga, be·en cha·e. Da·o cha·enga, samsi bilongenga. Ian cha·enga ian. Aro gimikan cha·tokenga, bisong gimikan. Ian samosa time cha·o, ia gimikan cha·tokenga. Gimikan cha·tokenga. Ian da·o miko gitna minga, mirim gitna minga. Ichini skang guatchengna. Ia chibakni da·o cha·cheng ringchenga chinga. Ia chibakni guatgen. Uni ja·manha ia chiniba gogen. Ia chibakniba gogen mo, mai chingching sai chiniba. Uchini gochenggen, uni ja·manha chinga gogen. Finally, finally. Oh, mirim gojok sera, mirim. Ya, moisa Hilbert. Moisa Hilbert. Iba amangchi mirim ra·jok, amangchi mirim bang·jok, uani amang, ya, mirim ra·jok, ong·jajok, obostan mirim ra·a. Re·angjok. Ja, mirim re·angjok. Re·angjok. Mirim re·angjok. Anga video ka·a. Anga video ka·a. Anga video ka·a, niboda. Angni phone nangko nija. Ang janggilako nija. Bimang chroka dakora. Angmung dongpa chrokaba. Ia gimik dapakba. Kani chrokaigen. Kani chrokaigen. Angna sona na si mirim gumot tong. Da singer ga·suba chrokna ne bide. Angni camera namjang jokha mo dong ai. Asole ia mirim nanghai rong, mirim nangjok ia rong. Mirim nanghai rong. Uish, mande bang·jokha dakple. Mande bang·jok, da·osa dakple mande bang·aha ia. Ian chrokna ready ong·engaha. Gimikan. Are bi academy kini kan agan atini. Kotep, kotep silaba ia, kotep silaba dakple. Ia harako hari tengjok chrokna, dome pota tengjok. Aba ready. Oh, aba finally aba dome dongjok. Are chrok joa dia photo ka·gen, video ka·gen. Bisong baksa photo video ka·jok, tem da ong·katna chingako, tem mande bang·jokha dakple. Mande bang·jok isangchi, deba angni camera maibaha. Mirim nange mona, clear ong·jaengjok, mirim nange mona. Bang·aha mande dakple. Silgiparang bang·aha ina ia, silsilbitang ia. A·chik me·chikna kra, kra. Mande okamengjok, da·o. Cha·chatsoenga ning·achi, temangsa napangna mate mande kaengjok napangna de, cha·chatsoenga chem. Asole chakchaengjok. Oh, napange. Oh, napang ne. Hai, video kanak pa chak napang ne. Hai. Ian cha·chatsoa ning·achi bisong. Morning, ah. ka·soenga. Interesting, interesting. Skibo. Ua sakgipinni kotik mo. Uani kotik amun apsan itarangkon mo. Apsan ita dingtang dingtang ong·aijokko da·o sandi ra·engaro. Ma·brang aro kotip da·iko sandi ra·enga sakprak sakprakan. An·tangtangni kotipko da·o sandi ra·enga bisong. Cholianaba? Alak, alak.